Ég ákvaði að vera kennari því var 5 ára og hef bara stefnt að því markmið alla götu síðan. Og ég fór í þetta ekki út af peningunum heldur að því mér finnst svo ótrúlega gefandi. Kennaranámið er fyrst og fremst mjög hagnýtt nám. Þannig að þeir geta gengið í mjög mörg störf. Staklin eru bara eins og ein stór fjölskylda. Hérna þekkjast allir, kennar að þekkja mann með nöfnum, heilsa mann á göngunum og mjög heimilislegt. Starfi felst í því að vera að vinna með fólki, að vinna með börnum. Maður getur skapa sinn starfsvettvang í starfinu. Ég tel að námið sé ótrúlega góð undirbúningur fyrir starf mitt sem kennar í framtíðinni. Þetta er lítið samfélag, skemmtilegt félagslíf. Þetta var bara ógæslega gaman, ég sé ekki eftir neinu. Ekki einni mínútu.